Belai wana ma singchang yaka belai no khairok ma singcha chin jora news ni camera wahani hai mangpili kasai phaijauka narok nugui mangkhana o cherai ni je mukhang yaka ba je bini mokolog robom sawai mokolog nugli yangai tongkha tabuk chung saimangka bini buma bohani cherai furono bono yakari thangka hnai ge borok tini lasite tei kiri tei fano borok camera bwskang manuk jakha faringga chung boroni khukti kisa kok khnai leno Healing hal, Bamai tongra. healing hal. Healing zakse. Da nini serong no. Nini serong dai da. Tamang mane. Rugi manple. Rugi mane. Halai bai phongni sini rugi mane. Manlai dagdaba. Koi din ro kahana. Kahana khune. Bini Basra kahana. korok dai sama ba. Kor sama Bini bong tama. sakul. School. School. Endba. Nang hamni di masuk te. Hamni masuk no. Halai dan nang nini basana samne ba. Lukurong ni thani. Suba suman ni di masuk. Nang tama sani masuk mane je i video no nai tong nai je jeni tipra do phani jeni tipra hani borok je nai tong nai bongni thani tama sani masuk suba suman ni di masuk kosas nang sani masuk lai kosas hamana je Atala kor manje hule. Halai no ni beng account rok dito beng account rok dito dang ni Oi kontong lupa. tong Gareng be. seng account detail screen ore nai bongni account detail no jodi si subani muso lai khokong na je man masi subade bok bira gorib family ni boro ekdom sugya boro nok subani muso lai kosam musa subade lai seng noni bank account ni detail screen ore nai do youtube ni je borok je subani muso nai rok suba thang nong ma lai ni basana bo nang hamrani muso no Ora maso. lai seng tini video orna paira sinai do